Луд кеч но эбек. Удмурт калык выжыкыл. Улэм-вылэм Луд кеч. Улытозяз весь куалекъя, кышка вылэм. Кышкаса но куалекъяса улыны Луд кечлы акыльтэм. Пуке, пе, со бӧрдыса, ас улонэзлы ӝожтӥськыса. Дунне вылын улэмез потэмысь ик дугдэм. Малпам вуэ тэтчыны. Шур дурысь пучъёс вылтӥ потыкуз, Луд кечлэсь кышкаса, вуэ эбек тэтчем. Шумпотэм Луд кеч. Солэсь но кышкасьёс вань шуса. Вуэ тэтчымтэ ни.